essayer d'organiser le truc un peu. C'est bien les petits dialogues, c'est très intéressant. Je vais essayer, hein, je fais comme ça. Il faut amener des textes. C'est un texte qui est apparu dans la revue Les Fanthaises, Pays Basque. C'est en hommage à Kafka, il a fait un numéro spécial pour Kafka. Il avait demandé de faire des textes sur Kafka. J'ai envoyé 2-3 textes, il y a d'autres gars aussi sur Kafka. Le texte s'appelle Le Rêve. Alors, le rêve. Le rêve. Il s'était retrouvé dans un vaste ensemble inhabité. Il sentit par une lourde oppression qu'il lui fallait en sortir. Il vit une porte et il s'élança d'un seul bond vif et sec. Il ouvrit la porte, c'était une pièce blanche, sobre mais vide. Et au bout, il y avait une autre porte que dans sa manche il ouvrit. Et là, c'était la même pièce, mais avec une chaise, et puis une autre porte qu'il pouvait ouvrir, tant il était surpris. Dans cette pièce suivante, il y avait une table, et puis une autre porte, qui poussa plus vite. Et là, il y avait en plus une lampe. Encore une porte, une pièce avec les mêmes objets, plus une plume. Et dans la suivante, un encrier. Tout cela commençait à l'intriguer, et à l'étonner pesamment. Il décida de continuer, ouvrant plusieurs autres nouvelles portes, toujours de nouveaux objets, dans les diverses pièces. Si cela pouvait se dire, vu qu'elle semblait toujours être la même. Après bien des portes et des portes, il arriva dans une pièce. Tous les objets avaient disparu et il ne restait qu'un livre. Il s'en approcha et après l'avoir ausculté, sous toutes ses coutures, le prit. Il lut le titre, le procès. Derrière lui, la porte se ferma, il entendit tourner la clé. Il s'étouffait, stupéfait, toussant et comme égaré, perdu. Et l'homme s'éveilla d'un coup. Il était essoufflé en sueur, il regarda sa chambre dans le noir, but un verre d'eau et comprit qu'il venait de rêver, puis il se rendormit. Un autre texte, le journal aussi, toujours pour Kafka. Le journal. Comme tous les matins, il poussa à la porte du café, prit son journal et s'assit, comme toujours, à sa vieille table. Il ouvrit son journal, le feuilleta, le lut avec la même curieuse et fine distinction. Quoique personne ne fit jamais attention à lui, et depuis bien des années, c'était chaque jour l'identique et régulier cérémonial usé et usité. Les premières pages, les informations générales, politiques, mondiales ou nationales, économiques, sociales ou culturelles, puis les pages sportives, et enfin les petites annonces. Depuis bien des années, au point que tout souvenir à son sujet était toujours lié à des feuillets. Et puis un beau jour, nul ne vit entrer au café. Ce fut comme si quelque chose d'essentiel avait disparu. Le journal même semblait triste et désespéré. Car qui vraiment comme lui savait lire un journal ? Là, c'est des textes qui ont paru dans... c'est des aphorismes poétiques qui ont paru récemment au mois de janvier à Marseille Édition. C'est des courts textes. Hein, le recueil s'appelle À propos. En paix avec ses songes, la misère qui sourit, quand au miroir chante sans pli un peu d'esprit. Beauté tient du soleil d'or, et de la rose rose, et de l'azur bleu, et du temps d'argent. L'art rend mélancolique car vous fragilise la beauté que n'a pas la vie. Soir captivant un air de mer, balayant le ciel, ramassant les étoiles. Un coup de dé de folie, de poing au tapis. Des roses, surtout craindre les épines. Face à face, à perte de profit, coupé en 4. Remue-ménage et poussière à se balayer soi-même. Enfin, hanté par ces souvenirs, fades se font les jours. Vertige, ma pomme et Newton. Être très divers, masque du possible, la paille de lumière. De nuit à nuit, de lune en lune, d'étoile en étoile, le fin fil. Savon arc-en-ciel et bulle noire entre ciel et terre. De page en page,
le grimoire de poussière. Invariablement variable, le thermomètre de la misère. Bel oiseau vole toujours à la lune, ronde à faire des ronds. Soupçon de fleurs et pollen de baisers, les néons voient défiler les nuits et sont toujours bleus. Pincé à l'épingle la médaille qui crisse sa fleur de peau. La légèreté et la soupape des joies égarées au vent des caprices. Cendre d'or, fruit des flammes, de lumière. Voltigeuse mesure grise comme poussière. Instant d'instant mélancolique. Pluie qui tombe n'amasse pas les nuages au vent. À tricoter les chandelles, on tisse la cire sans brûler la mèche. Les masques sont parfois aussi faciles à soulever qu'à séduire. Les pierres qui font les étincelles n'ont pas inventé le feu. Qui cherche le bâton trouve l'aiguille, qui cherche l'aiguille trouve le bâton. Les grandes solitudes ne connaissent pas de répit. Quand la vérité tombe, le mensonge sautille ou boite. À force de croiser des masques, on quitte le carnaval, par toutes les portes, les fenêtres et même la cheminée. Au fil des songes, des élus géants, des amis et que d'ennuis. Mais du soir n'entretient pas les cafards. Qui vit par les mots oublie sa vie. Quand les chiffres comptent plus que les lettres, les mots s'ennuient. Nuages musicaux et notes de pluie. Qui joue avec ses ombres perd sa trace. Misérable vie anonyme, sans synonyme. Trop à dire, ne dit jamais mot. Surprise dans la cage aux oiseaux, la plume passe à travers les barreaux. L'autorisé à la bêtise ne roule jamais à vide. Quand la bête s'ennuie, la belle file. Fumée vole toujours au vent, jamais feu dans la trappe. Qui sème la graine récolte les pierres. Les beaux jours font les belles nuits. Aujourd'hui la vie, aujourd'hui la pluie. L'absence résout bien des problèmes. L'argent ne fait mal qu'aux petites poches. À côté de la vie, n'on retrouve que ses murs. Qui pivote s'apostrophe. Flèche de gomme et cible créolée. Broderie d'or et fil d'argent. Nuit face au miroir des étoiles. Au sourire de l'arbre, les feuilles clignent de l'œil. Quand le vent chante, les oreilles soupirent. L'orfèvre des songes aux bijoux silencieux, à fleurs d'eau resplendit l'écume, seul dans le souffle du vent. Derrière les barreaux, au bon numéro d'immatriculation. Tout aveugle cache un voyant. Libéré d'un fil, à sauter de liane en liane. Malchance a souvent mon visage. L'oiseau rare se faisait discret, style oiseau-bouche, se cachant sous ses ailes. Ne pas trop penser, cela nuit à l'esprit. Poids subtil à gastroladine, toute bougie aime sa flash, sa mèche et sa cire. De lune en lune passent les semaines. Merci. Merci Kamel, ouais. Alors, je propose, il y a un dernier poète, Jean-Paul Clé. Pardon? Oui, qui apprend, je propose un Ouais. poème. Merci. On est absolument